Le 11 mai 2012, l'Union des villes et communes de Wallonie tenait son assemblée générale annuelle au Louvre Expo à La Louvière. Le thème de l'assemblée générale version 2012 était consacré à l'avenir des communes et à l'optimisation de l'action locale. Crise économique, réforme de l'État, les pouvoirs locaux doivent en effet s'adapter pour affronter une période financière difficile. En se dotant d'une vision stratégique via l'adoption d'un programme stratégique transversal communal d'abord, mais aussi en travaillant sur l'organisation et les synergies avec les partenaires locaux et supralocaux. Jacques Gobert, président de l'Union des villes et communes de Wallonie, a rappelé que les pouvoirs locaux doivent aujourd'hui faire des choix stratégiques pertinents. Les communes doivent pratiquer une gestion toujours plus efficiente et transparente. Elles doivent aussi rechercher des marges d'économie de manière dynamique et novatrice. La crise n'a donc pas épargné les communes qui doivent affronter l'avenir avec force. Les défis sont nombreux. C'est ce que confirme Olivier Dubois, conseiller budgétaire du ministre des Pouvoirs locaux. Lors de l'Assemblée générale, la parole fut ensuite donnée à trois orateurs experts. Benoît Bayonnet d'abord, professeur à l'ULB, concernant la réforme de l'État. Michel Cornelis ensuite, chargé de cours à l'École bruxelloise d'administration publique pour l'amélioration du management communal. Et enfin, Éric Portal, président de l'association Finance, Gestion Évaluation des collectivités territoriales françaises pour une expérience française d'évaluation des politiques publiques. La fin de journée se déclinait ensuite en ateliers consacrés aux ressources humaines, à la gestion locale et aux finances. Pas de doute, l'Union des villes et communes de Wallonie réfléchit et travaille en force de proposition pour aider les villes et communes dans tous les domaines de l'action locale. Car, pour les communes, il y a beaucoup mieux à faire que de s'inquiéter de l'avenir. Il faut surtout s'y préparer.